Kalibracja narzędzi z serii DigiCrimp. Przed przystąpieniem do pracy wybierz właściwe narzędzia. Klucz do odblokowania regulatora. Oraz właściwy rozmiar przymiaru sprawdzającego. Do narzędzi o numerach 8753, 8763 wybierz sprawdzian 2 mm. Do narzędzi o numerach 8723, 8733 wybierz sprawdzian 1 mm. Przed rozpoczęciem regulacji odkręć śrubę blokady regulatora za pomocą klucza dołączonego do zestawu. Sprawdź płynny ruch regulatora. Włącz wyświetlacz. Otwórz klapkę z baterią. Poczekaj, aż wyzeruje się wyświetlacz. Przesuń regulator do pozycji minus. Dojedź do oporu. Następnie zamknij klapkę z baterią. Przesuń regulator w kierunku plus ponad pozycję kal. Pamiętaj, że podczas kalibracji zawsze poruszamy się w kierunku minus. Zamknij szczęki narzędzia, włóż przymiar i sprawdź spasowanie pomiędzy trzpieniami zaciskającymi a przymiarem. Kręć powoli w kierunku minus, sprawdzając spasowanie pomiędzy trzpieniami a pinem sprawdzającym. Pamiętaj, aby trzpień ciasno wchodził pomiędzy szczęki. Następnie przez 5 sekund przytrzymaj przycisk On-Off i Mode. Następnie odpuść przycisk On-Off i przycisk Mode. Głowica powinna zostać skalibrowana. Następnie przytrzymaj przez 12 sekund przycisk Mode w celu sprawdzenia stopnia zużycia głowicy. Wyświetla nam się numer seryjny narzędzia, procentowo stopień zużycia, najmniejsza wartość kalibracji oraz ilość przeprowadzonych kalibracji. Tak wykonana kalibracja pozwala nam na dalszą pracę z pełną gazoszczelnością wykonywanych połączeń.